kuonetsa mwambo umenewu. Zikomo. Zikomo kwambiri Bambo Andrew Mpesi, Chief Elections Officer ku Malawi Electoral Commission. Olemekezeka onse nyumba muno tikupitirira ndi mwambo wathu wolandira kalata kuchokera kwa candidate. Ndiye pano tikhale tikupempha kuti candidate abwere kusogolo, koma asanabwere ndifuna ndifotokozere. Akabwera kusogolo kuna candidate apitirira straight pa microphone awo asanakhale pasi. Pamenepo ndi pamene akatulire kutionetsera kuti running mate wawo ndi ndani. Running mate ngati mulipo pano mukatchulidwa zina tikupemphani mubwere kusogoloko kuzakhala limodzi ndi candidate. Ndiye ndipemphe kuti candidate abwere, koma waperekeza candidate akhale Secretary General achipani okha. Zikomo. My name is Lazarus MacArthur Achakwera. I am running for re-election to serve you till 2030. And my running mate is none other than Vitumbiko. Tipempha candidate kuti apitirire kukakhala pa mpando wawo. Zikomo kwambiri. Pano tipempha candidate kuti apite kukakhala pa mpando pawo, ndipo running mate mene akukhala kumanzere kwa candidate. Zikomo kwambiri. Pano mwambo umene ukuchitika ndi kusayinira code of conduct.
zikomo kwambiri pamene asayinira code of conduct akandidate abwera pasogolopa kuzapereka kwa apampando a Malawi Electoral Commission. Yoyamba kupereka ikhala code of conduct kenako kupereka kalata zoyimira pa chisankho. Zikomo kwambiri tapempha candidate apite pa mpando pawo. Zikomo kwambiri olemekezeka onse tikubwerezanso kunena kuti ndi ndondomeko ya Malawi Electoral Commission kuti pamene talandira kalata kuchokera kwa opikisana onse kandi pa chisankho cha kansala, phungu wa nyumba ya malamulo ngakhalenso president, timaunika kalatazo kutsimikizira kuti zonse zimene timafuna kuti alembamo. Kumeneku ndikuunika koyamba. Mwachitsanzo akakhala kansala timanena kuti akatenge masignature 10 osachepera 10 kuchokera mu wadi imene afuna kuyimamo. Ndiye tikamaunika koyamba timangoona kuti masignature alipodi onse kapena ayi. Koma tikakakhala pasi kuunikiranso timakamba kuunikano imodzi kuti amenewa analembesadi modi imeneyi kapena ayi. Ndiye pamene ntchito imene ili mkati tikumbutsane kuti lero ndi tsiku losiriza Malawi Electoral Commission kulandira ma nomination paper. Monga commission inalengezera palibe kuonjezera masiku kapena nyengo ku nthawi imene inakhazikika. Ndikunena ichi chifukwa chakuti ena akutimva kunjaku aziwe kuti nthawi yotseka kulandira ma nomination paper ndi 4 o'clock tsiku la lero. Ndikutheka ena munabweresa ma nomination paper anu anakuwuzani kuti pitani mukakonzeni pena ndi pena mubweresenso. Chonde kumene muliko muyesese kuti kamati 4 o'clock mwafika pa constituency returning office kuti akuthandizeni. Ndipo mukafika 4 o'clock isanakwane chonde aziwitseni amene akuyendesa ntchito imeneyi pa center imeneyo. Chifukwa mukangofika ndikukhala